Roreltuhai bung 12. Jephtha le Ephraim. Chun Ephraim mihai chu an pungkhawm ta rak el a, hmar tieng panin an fe a. Chun Jephtha kuoma chun, Iengdinga Ammon thlahai do dinga i hung khan i mi hung fiel ve naw am a na? I in chu nang le kan raw ding a nih, an ta. Chun Jephthan an kuomah, Ammon thlahai hi kei le ka mihaiin thei tawp suoin kan thaw a na, kan inchal cheu khan an kuta inthawkin in mi sansuok si nawh. Chuongchun nangni hlaka in mi sansuok nuom naw ti ka hriet phing leh thi inlau hlek lovin ka ṭhang a, Ammon thlahai chu do dingin ka va inthawk a. Chuongchun Lalpan anni rawl chu ka kutah a pek ta a. Chuleiin iengdinga kei mi do dinga vawisun hin in hung inthawk am a na, a ta. Chuongchun Jephtha chun Gilead mi po po chu a ko khawm a, Ephraim mihai chu a do ta a. Chun Gilead mihai chun Ephraim mihai chu an that a, Nang hi Ephraim hnam tlan hmang Gilead-hai, Ephraim-hai lai le Manasse mihai laia ṭhang ve mei meihai an ti hlak leiin. Chun Gilead mihai chun Ephraim mihai depa Jordan vadung kaihai chu an lo man a. Chun hieng hi a na, Ephraim mi tlan hmanghai chun hung kai ka tih an ti po leh Gilead mihai chun a kuomah, Ephraim mi i ni am, an lo ti pei a. Ama chun, Ni lo ve, a ti chun a kuomah, Sibole hang ti ta, an lo ti a. Chun ama chun, Sibole, a ti lem ta hlak a, a lam fie ve thiem si naw a. Chuongchun an man a, Jordan vadung kaiahai chun an lo that pei a. Chuongchun chu ṭum chun Ephraim mihai chu 42,000 an that a. Chun Jephtha chun Israelhai chunga kum 6 ro a rel a. Chuongchun Gilead mi Jephtha chu a thi a, Gilead rama khawpui pakhatah an phum ta a. Ibzan, Elon le Abdonin Israel ro an rel. Chun a hnunga chun Bethlehem khuoa mi Ibzan chun Israelhai chunga ro a rel a. Ama chu naupasal 30 a nei a, naunuhmei 30 ram danga an fetir a. Chun a naupasalhai ta ding chun ram danga inthawkin naunuhmei 30 a ṭhuoi pek bawk a. Chun Israelhai chunga kum 7 ro a rel a. Chun Ibzan chu a thi a, Bethlehem khuoah an phum a. Chun a hnunga chun Zebulun mi Elonin Israelhai chunga chun ro a rel a, Israelhai chunga kum 10 ro a rel a. Chun Zebulun mi Elon chu a thi a, Zebulun rama Aijalon khuoah an phum a. Chun ama hnunga chun Pirathon mi Hillel naupa Abdon chu Israelhai chunga ro a rel a. Ama chun naupasal 40 le tupa 30, sabengtungte 70 chunga chuong hlakhai a nei a. Ama chun Israelhai chunga kum 8 ro a rel a. Chun Pirathon mi Hillel naupa Abdon chu a thi a, Ephraim ram Amalek mihai tlang rama Pirathon khuoah an phum ta a. Roreltuhai bung 13. Samson pieng thu. Chun Israel thlahai chun Lalpa mithmua thil an lo suksuol nawk ta a. Chuongchun Lalpan anni chu Philistine mihai kutah kum 40 an umtir a. Chun Zorah khuoa Dan hnam mi pakhat a um a, a hming chu Manoa a nih. A nuhmei chu a ching a, nau hrim a vun ngai naw a. Chun Lalpa vantirko chu nuhmei kuoma chun a hung inlar a, a kuomah, Ngai ta, i ching a, nau hrim i la vun naw a, nisienlakhawm inrai i ta, naupasal nei i tih. Chuongchun fimkhur raw khai, uoin le zu hrim hrim dawn naw la, fak thieng lo thil hrim hrim khawm fa der naw la. Ngai ta, inrai i ta, naupasal i nei ding a ni si a, a lua chun bakchep hrim hrimin tawk naw ni a, naupang chu suola a um laia inthawkin Pathien ta dinga Nazareth mi a ni ding a ni si a. Ama chun Israel mihai hi Philistine mihai kuta inthawk chun sansuok ṭan a tih, a ta. Chuongchun nuhmei chun a pasal kuomah, Pathien mi mi pakhat ka kuomah a hung a, a hmel chu vantirko hmel ang ṭium tak a nih. Khawtienga mi am a nih kan dawn ta chuong naw a. Ama chun a hming hlak a mi hril bawk naw a. Amiruokchu ka kuomah, Ngai ta, inrai i ta, naupasal nei i ta. Chuongchun uoin le zu hrim hrim dawn naw la, fak thieng lo thil hrim hrim khawm fa der naw rawh. Naupang chu suola a um laia inthawka a thi chenin Pathien ta dinga Nazarit mi a ni ding a ni si a, a ti a, tiin a hril a. Chuongchun Manoa chun Lalpa kuoma chun a ngên ta rak a, a kuoma, Aw Lalpa, ka hni che, Pathien mi i hung tir kha kan kuoma hung nawk sien la, naupang hung pieng ding chu iengtin am a na kan thaw ding, mi hung inchuktir raw se, a ta. Chun Pathienin Manoa thuhril chu a lo ngai a. Chun nuhmei chu phula a ṭhung laiin Pathien vantirko chu a kuoma a hung nawk a, a pasal Manoa ruok chu a kuoma chun a um ve naw a. Chun nuhmei chu inhmaw takin a tlan vak ta a, a pasal chu a va hril a, a kuoma, Ngai ta, ni khat nia ka kuoma hung bawk kha, ka kuoma a hung inlar nawk ta, a ta. Chuongchun Manoa chu a tho va, a nuhmei chu a zui a, ama kuom chu a va tlung a, a kuoma, Nang hi i ni maw ka nuhmei kuoma thuhriltu chu? a ta. Chun ama chun, Ni e, a ta. Chun Manoa chun, I thu ang pei chun hung tlung raw se, naupang um dan ding chu iengtin am ning a ta, ieng am ning a ta a thaw ding chu? a ta. Chun Lalpa vantirko chun Manoa kuoma, I nuhmei kuoma ka hrilhai po po kha ngaituo ṭha el raw se. Grep hruia inthawka mi hrim hrim chu a fak ding a ni naw a, uain le zu hrim hrim khawm a dawn ding a ni nawh. Fak thieng lo thil hrim hrim khawm a fak ding a ni nawh. Thu ka pek ta po po kha vawng ṭha raw se, a ta. Chun Manoa chun Lalpa vantirko kuoma chun, Ka ngên che a nih, la chel hri phawt kan ti che a, kelte hang buotsai pek phawt kan ti che a, a ta. Chun Lalpa vantirko chun Manoa kuoma, Mi chel la khawm i bu chu fa naw ning, chun pumrawhmang thilinhlan dinga buotsai i ni ruok chun Lalpa kuoma inhlan ding a nih, a ta. Manoa chun ama chu Lalpa vantirko a nih ti a hriet si naw a. Chun Manoa chun Lalpa vantirko kuoma chun, Tu mi hming i thuhril ang ngeia a hung tlung pha chun kan chawimawi theina ding chen? a ta. Chun Lalpa vantirko chun a kuoma, Ieng dinga ka hming i mi dawn am a na, hril mi a ni der nawh, a ta. Chuongchun Manoa chun kelte chu fak ding thilinhlan leh a lak a, lungpui chunga Lalpa kuoma an hlan a. Chun vantirko chun thil mak tak a thaw ta a, Manoa le a nuhmei chun an thlir zing a, hieng ang hi a hung na, maichama inthawka meichawk chu van tieng an tung lai chun, Lalpa vantirko chu maichama meichawka chun a tungin a fe ta si a. Manoa le a nuhmei chun an thlir zing a, hnuoia chun an bawkkhup ta der a. Amiruokchu Lalpa vantirko chu Manoa le a nuhmei kuoma chun a hung inlar nawk ta a. Chuongchun Manoa chun Lalpa vantirko a nih ti a hriet ta a. Chun Manoa chun a nuhmei kuoma, Pathien ei hmu lei hin thi ngei ngei ei tih, a ta. Nisienlakhawm a nuhmei chun a kuoma, Lalpan mi sukhlum a tum chun pumrawhmang thilinhlan le fak ding thilinhlan ei inhlan kha pawm nuom naw nih. Hieng ang po po hai dam hi mi entir naw bawk a ta, hieng ang thilhai khawm hi tuta ṭum hin mi hril bawk naw nih, a ta. Chun nuhmei chun nau pasal chu a hung nei ta a, a hminga chun Samson an sak a. Chun naute chu a hung inṭhang lien a, Lalpan mal a sawm pek a. Chun Zora le Estaol inkara Mahane Dan hmuna chun Lalpa thlarau chu a khik har ṭan ta a. Samson le Timna-a nuhmei chanchin. Roreltuhai bung 14. Chun Samson chu Timna khuoa chun a zu fe a. Timna khuoa chun Philistine mihai nau nuhmeihai laia mi nunghak pakhat hi a zu hmu a. Chun a hung nawk chun a nu le pa chu a hril a, Timna khuoa Philistine mihai naunuhai laia mi nunghak pakhat ka hmu a, ka nuhmei dingin mi nei pek ro, a ta. Chuongchun a nu le pa chun a kuoma, I unauhai nau nuhmeihai lai amanih, ei chihai po po laia hin amanih, nuhmei an um der naw ning a ti maw? Philistine mi sertan lo laia nuhmei ding i zu zawng el chu, an ta. Chun Samson chun a pa kuoma, Mi nei pek el rawh, ka dit em i sawn naw, a ta. Nisienlakhawm a nu le pa chun chu chu Lalpa thaw a nih ti an hriet naw a, Philistine mihai chunga remchang a zawng a ni si a. Chuong lai chun Philistine mihai chun Israel mihai chunga ro an rel a. Chuongchun Samson chu a nu le pa le chun Timna khuoa chun an zu fe a. Timna khuoa grep huon hi an zu tlung a. Chun ngai ta, sakeibaknei vanglai hin a lo inrum khum a. Chun Lalpa thlarau chu a chunga nasa takin a hung tlung a. Chuongchun kêlte kei nawi takin a kei nawi el ta a. Iengkhawm a chawi si naw a, nisienlakhawm a thilthaw chu a nu le pa chu a hril nawh. Chun a zu fe a, nunghak chu a zu leng a. Samson chun a dit hle el a. Chun a nakie deu chun zu nei tumin a zu fe nawk a. Sakeibaknei ruong kha en tumin a va pet a. Chun ngai ta, sakeibaknei taksaa chun khuoi hi an lo um mur mur a, a zu khawm a lo um a. Chun chu chu a lak a, a fe nawk ta a. Fe malam chun a fak pei a. Chun a nu le pa kuom chu a hang tlung a, anni khawm a pek ve a, anni khawm chun an fak a. Amiruokchu khuoizu chu sakeibaknei taksaa inthawka a lak a nih ti iengkhawm a hril naw a. Chun a pa chu nunghak kuoma chun a zu fe a. Chun chutaka chun Samson chun ruoi a ṭhe a. Chu chu tlangvalhai thaw dan a ni hrim a. Chun hieng hi a na, ama chu an hmu phing leh a kuoma um ve dingin ruolhai 30 an ṭhuoi a. Chun Samson chun an kuoma, Tuhin thukir indawn ka ti cheu le, ruoi ṭhe ni ni 7 sunga in mi hrilfie thei a, in hriet suok thei chun puonzai inhmi sil 30 le inthlengna puon 30 pêng ka ti cheu. Amiruokchu in mi hrilfie thei naw chun puonzai inhmi sil 30 le inthlengna puon 30 in mi pêk ding a nih, a ta. Chun anni chun a kuoma, I thukir chu hang hril ta le, lo ngai kan tih, an ta. Chun ama chun an kuoma, Fatua inthawka fak ding hung suok a, hrat taka inthawka thlum tak hung suok ti hi, a ta. Chun ni thum sung chun chu thukir chu an hrilfie thei naw a. Chuongchun hieng hi a hung na, a ni sari ni chun Samson nuhmei kuoma chun, I pasal hi thukir hi mi hrilfie dingin thlem rawh. Chuong naw chun nang le i pa sunghai hi kan raw el ding a nih. Mi sukrethei dingin maw in mi fiel, an ta. Chuongchun Samson nuhmei chu a hmaa chun a ṭap a, Mi hmangai loin i mi theida a lo ni lem hi ti, ka chihai chu thukir indawn a, kei hlak i mi hril ve si naw a, a ta. Chun ama chun a kuoma, Ngai ta, ka nu le ka pa khawm ka hril naw a, nang ka hril ding che maw, a ta. Chun a ruoi ṭhe ni sari sung po chun a hmaa a ṭap ta a. Chun hieng hi a hung na, ni sari ni chun a ngen tlut tlut el leiin a hril ta a, a hril ta khawng khawng a. Chun ama chun thukir chu a chihai chu a hril ve ta a. Chun a ni sari ni nisa tlak hmain chu khuoa mihai chu a kuoma, Khuoizu neka thlum lem ieng am a na le? Chun sakeibaknei neka hrat lem ieng am a na le, an ta. Chun ama chun an kuoma, Ka bawngla le hin hnuoiin let naw unla, ka thukir hi hre suok naw tawp in ti maw, a ta. Chun Lalpa thlarau chu a chunga nasa takin a hung tlung a. Chun Askelon hnuoia a zu fe a, mi 30 a that a, an thuom a hlip pek a, inthlengna puonhai chu thukir hrilfietuhai chu a pek ta a. Chuongchun a lung a sen ta em em el a, a pa in tieng a hang fe ta a. Nisienlakhawm Samson nuhmei chu ṭhien dinga a hmang a ruolpa kha an lo pek ta a. Roreltuhai bung 15. Chu hnunga chun hieng hi a hung na, a nakie deu chun busik hun lai hin Samson chun kêlte chawiin a nuhmei chu a va kan a, Pindan sunga sawn ka nuhmei kuoma va lut ding a nih, a ta. Nisienlakhawm a pa chun lut a lo phal ta naw a. Chun a pa chun, Ama hi i theida hle rawi am a ni ka ti a, chuleiin i ruolpa ka lo pek ta a nih. A sang hi ama nekin a hmel a ṭha lem annaw am a nih? A aia ka ngen che hi ama hi nei lem el raw khai, a ta. Chun Samson chun an kuoma, Tuta ṭum chu Philistin mihai pawi tawk lang khawm dem kai naw ning a, a ta. Chuongchun Samson chun sihal 300 a va man a, meiser a lak a, an mei le mei chu a sui mat a, a mei inkar senga chun meiserhai chu a sie a. Chun meiserhai chu a hang raw phing le chun Philistin mihai bu ngir lai chu an tlan lut tir tawl ta a. Buphal le bu la ngirhai chu Olive hmun chenin a kang ta vawng a. Chuongchun Philistin mihai chun, Tu thaw am a ni le? an ta. Chun anni ma chun, Timna khuoa mi makpa Samson thaw a ni el hi teh, a nuhmei a lak pek a, a ruolpa kha an neitir leiin, an ta. Chun Philistin mihai chu an hung a, ama nu le a pa chu an raw hlum ta a. Chun Samson chu an kuoma, Hieng anga in thaw chun in chunga phuba la ve ngei ka tih, chu zoa ruok chu thaw ta naw ning a, a ta. Chuongchun nasa takin a thaw a, a that ṭeu a, chun a fe thla a, Etam lungpui kawikara chun a um ta a. Samsonin Lehia Philistinhai a hne. Chuongchun Philistin mihai chu an hang fe a, Judai rama chun an hang inkul a, Lehi hmuna chun an inzar a. Chun Judai rama mihai chun, Iengtizia mi do dinga hung el am in ni a? an ta. Chun anni chun, Samson kha khuopa kan chunga an thaw ang bawka a chunga thaw ve dingin kan hung a nih, an ta. Chuongchun Judai ram mi, mi 3000 Etam lungpui kawikara chun an zu fe a, Samson kuoma chun, Philistin mihai hi kan chunga roreltuhai an nih ti i hriet naw am a nih? Iengtizia kan chunga hienga thil hung thaw el am i ni a? an ta. Chun ama chun an kuoma, Ka chunga an thaw ang bawkin an chunga ka thaw ve a ni kha, a ta. Chun anni chun a kuoma, Nang hi khuop che a, Philistin mihai kuta pe ding chein kan hung thla a nih, an ta. Chun Samsonin an kuoma, Nangni chun chu mi sukhlum lo dingin ka kuoma ṭawng inkham ro, a ta. Chun anni chun a kuoma, Sukhlum lo ve a, amiruokchu khuop tlat kan ti che a, an kuta kan pek el ding che a nih, that chu that der naw ning ung che, tiin an hril a. Chuongchun hruihruol thar pahniin an khuop a, lungpuia inthawk chun an hang fepui ta a. Lehi hmun a hung tlung chun Philistin mihai chun an lo tuok a, an lo khek dur dur a. Chun Lalpa thlarau chu a chunga nasa takin a hung tlung a, chuongchun a ban khuopna hruihruol chu ziza zai meiin a kang ang el hi a hung ni ta a, a khuopnahai chu a kuta inthawk chun an tla ta tawp el a. Chun sabengtung khakruo a thar lam deu hi a hmu a, a hei bana a lak a, chu chun mi 1000 a vuok hlum a. Chun Samson chun, Sabengtung khakruoin pawng thur e, sabengtung khakruoin mi 1000 ka vuok hlum ie, a ta. Chun hieng hi a hung na, thu chu a hril zo phing le a khakruo chawi chu a pei ta a. Chun chu hmun chu Ramat Lehi an hung ti ta a. Chun a dang a hung char ta em em el a, Lalpa chu a ko ta a, Nangin i siehlaw kut hi hmangin ropui takin i mi lo sansuok ta a, tuhin dangcharin ka thiin, sertan nawhai kuta hin ka tlu lut el ding am a nih, a ta. Nisienlakhawm Pathien chun Lehi hmuna khur um chu a hung sukkak phuk a, chun tui chu a hung inchik suok ta a. Chu chu a hang dawn chun a lungril a hung hrat nawk ta a, a hung har ta huoi a, chuongchun chu hminga chun En-hakkore an ti ta a. Tu chen hin Lehi hmuna chun a la um zing a nih. Chuongchun Philistin mihai hun lai chun Israelhai chunga kum 20 ro a rel a nih. Gaza-a Samson chanchin. Roreltuhai bung 16. Chun Samson chu Gaza khuoa a fe a, chutaka chun nawchizawr hi a hmu a, a kuoma a lut ta a. Chun Samson chu, Hitaka hin a hung ie, tiin Gaza mihai chu a hril a. Chuongchun an inhuol ta a, khawpui kul kawtkhara chun zan khawvarin an inchan a. Zan khawvar chun an to ṭhuip a, khuo hung var phawt phawt sien, chuongchun ei that ding an nawm, an ta. Chun Samson chu zanril chenin a zal a, chun zanril lai chun a tho va, khawpui kul kawtkharhai le a ban pahni chu a chel a, a kilnahai chen chun a phawi dawk vawng a, a liengkoa a put a, Hebron zawn tlang sipa chun a hang thak ta a. Samson le Delilah chanchin. Chun hieng hi a hung na, a nakie deua chun Sorek ruoma mi nuhmei pakhat a dit zawng ta a, a hming chu Delilah a nih. Chun Philistin mihai, mi lienhai chu a kuoma chun an hang fe a, a kuoma, Ama chu kan hne a, khuopa kan sawisak theina dingin a hratna san hi hriet tumin zawr raw khai. Chuongchun kan reng el hin tangka 1100 pe seng kan ti che, an ta. Chuongchun Delilah chun Samson kuoma chun, I hrat hlena san hi mi hril raw khai, iengtin am sawisak dinga khuop thei ning i ta, a ta. Chun Samson chun a kuoma, Thal hrui thar la ṭawl hlek lo pasariin mi khuop sien la, chuongchun hrat naw ning a, midang ang el bawk ning ka tih, a ta. Chun Philistin mi lienhai chun thal hrui thar pasari la ṭawl hlek lohai chu an pek a, chuonghai chun a khuop ta a, pindan sungrila inchan rutuhai an sie a. Chuongchun a kuoma, Samson, Philistin mihai an hung thaw ding che a nih ie, a ta. Chun thalhruihai chu meiin ziza hruipuon a kang tan ang el hin a suktan ta a. Chuongchun a hrat san chu hriet a ni naw a. Chun Delilah chun Samson kuomah, Ngai ta, i mi hliem a, khel i mi hril a nih. Ieng anga khup thei am i ni ding a na, mi hril ta raw khai, a ta. Hruihruol thar la hmang hlek loin mi hang khup hai sien la, chuongchun hrat ta naw ning a, midang ang bawk hung ning ka tih, a ta. Chuongchun Delilah chun hruihruol thar a lak a, a khup ta a. Chun a kuomah, Samson, Philistine mihaiin an hung thaw ding che a nih, a ta. Pindan sungrila chun an chan rutuhai kha an um a. Chun a kut khupna chu patzai suktan ang elin a hung suktan ta a. Chun Delilah chun Samson kuomah, I mi la hliemin, khel i mi la hril ta rawp a nih hi. Ieng anga khup thei ding am i ni a, mi hril raw khai, a ta. Chun a kuomah, Ka sam phir sari hi puon khawng nel la a ni el, a ta. Chun kilnan a kil de tlat a, a kuomah, Samson, Philistine mihaiin an hung thaw ding che a nih, a ta. Chuongchun a in chu a hung har a, puonbu kildena le puonbu pum chu a suktlawng ta vawng el a. Chun a kuomah, I lungril hi i mi pek hlek si naw a, iengtizie a ka hmangai che ti thei am i ni le? Hi voi thum ro i mi hliemna chu i suklang ta a na, i hrat viuna san hi i mi la hril der dai el a, a ti a. Chun hieng ang hi a na, ni tin elin a ngen tlut tlut a, a thlem hlak leiin thina khawp rovin a nun chu a lungzing ta a. Chuongchun a lungril po po chu a hril ta vawng a, a kuomah, Ka lua hin bakchep hrim hrim ruoi a la ni ngai naw a, ka nu sula ka um lai inthawka Pathien ta dinga Nazareth mia hung um ka na. Tuhin invaw fai ta lang chu ka hratna chu bo vawng el a tih. Chuongchun hung hrat nawng ka ta, midang ang bawk hung ni el ka tih, a ta. Chun a lungril po po chu a hril vawng an tah ti Delilah chun a hriet phing leh, Philistine mihai mi lienhai chu la hung nawk phawt ta u, a lungril po po chu a mi hril vawng an tah, tiin an cha tawl a. Chuongchun Philistine mihai mi lienhai chu a kuoma chun an hang fe a, tangka chu an chawi a. Chun a mal chunga a inhiltir a. Chun mi pakhat a ko a, a sam phir sari chu a at tan ta vawng a, chuongchun a sawisa ṭan ta a. Chuongchun a hratna chu a hung bo vawng el ta a. Chun Samson, Philistine mihaiin an hung thaw ding che a nih, a hang ta. Chun a in chu a hang har a, ni dang ang bawk khan suok nawk el ka ta, intleng suok nawk el naw ning am, a ta. Nisienlakhawm Lalpan a maksan ta ti hrim hrim a hriet naw a. Chun Philistine mihai chun an man a, a mit an khel dawk pek a, chun Gaza khuoa an fe thlakpui a. Darkawlhai an inbuntir a, lungin a bu a rawt nawi hlak. Nisienlakhawm a lu vaw kha a hung sei nawk ta a. Samson thi thu. Chun Philistine mihai mi lienhai chun an pathien Dagon kuoma inthawina ropui tak inhlan ding le insukhlim dingin an pungkhawm tawl a. Ei pathienin ei hmelmapa Samson a mi pek ta an nawm an ta. Chun mipuihai chun an hang hmu chun an pathien chu an inpak a. Ei pathienin ei hmelmapa le ei ram suksetu mi tam tak mi thattupa chu ei kuta a mi pek ta an nawm an ta. Chun hieng hi a hung na, an lungril a hlim lai tak chun Samson chu en nuom dingin hung ko ta u an ta. Chuongchun Samson chu lung ina inthawk chun an va ko suok a, an hmaa chun en nuoma a um ta a. Ban le ban inkara hin an inngirtir a. Chun Samson chun ama keitu naupang kuoma chun, Hi indotu ban hi mi hang inthemtir la, hang innghai ka tih, a ta. Chun chu in chu nuhmei le pasalin an sip mup el a. Philistine mihai mi lienhai po po chu chutaka chun an um vawng a. Chun Samson chu en nuoma thlirtuhai chu in chunga chun pasal le nuhmei 3000 lai an um a. Chun Samson chun Lalpa chu a ko a, Aw Lalpa Pathien, ka hni che, mi hung hre zing la, ka hni che hi, tuta ṭum chau bek hin mi hung sukhrat la. Aw Pathien, ka mit khing hni phuba hi Philistine mihai chunga hin hang la vak ka tih, a ta. Chun Samson chun chu indotuhai tak sutpui pahni chu a hei them a, a kut chang tiengin pakhat chu a ringsan a, a kut voi tiengin pakhat. Chun Samson chun Philistine mihai hi hang thi chil ka tih, a ta. Chuongchun a thei tawpin a dam rak a. Chun mi lienhai le mipui a sunga um po pohai chu inchim chu a del ta a, chuongchun a dam laia a sukhlumhai nek chun a thi chilhai chu an tam lem a. Chuongchun a unauhai le a pa sunghai po po chu an hung suok a, an lak a, an hang zawn a, Zora le Estaol inkara a pa Manoa phumna hmuna an phum ta a. Chuongchun kum 20 Israelhai chunga ro a rel a. Roreltuhai bung 17. Mika milem biek. Chun Ephraim tlang rama chun mi pakhat a um a, a hming chu Mika a nih. Chun ama chun a nu kuoma, Tangka 1100 mi'n an inruk pek che i sawn a, nang khawm ṭawngsie inphur a, ka na hriet ngeia i hril kha ngai ta, kha tangka kha ka kuoma a um a nih. Keia lak a ni kha, a ta. Chun a nu chun, Ka naupa chu Lalpa malsawmin um raw se, a ta. Chun tangka 1100 chu a nu a pek nawk a. Chun a nu chun, Hi tangka hi keima kut ngeiin ka naupa puola milem siemna ding le milem sungna dingin Lalpa kuoma kan hlan a nih, chuleiin tuhin ka pek nawk ding che a nih, a ta. Chun tangka chu a nu a hang pek chun a nu chun tangka 200 chu a lak pek a, tangkaruo suttu kuoma a pek a. Ama chun milemin a lo siem a, milemin a lo sung ta a, chu chu Mika ina chun a um a. Chun Mika chun pathienhai a nei a, zakuo sing le milemhai a siem a, a naupa pakhat chu a thiempu dingin a siem ta a. Chuong lai huna chun Israel rama lal an um naw a, mani sengin ṭha an ti zawngin an thaw el a nih. Chun Judai ram Bethlehema Juda hnama mi Levi mi tlangval pakhat a um a. Ama chu Judai ram Bethlehem khawpuia inthawk chun a suok a, umna zawnga invak a na. Chuonga an vaknaa chun Ephraim tlang rama Mika in chu a va tlung ta a. Chun Mika chun a kuoma, Khaw taka inthawka hawng am i na? a lo ta. Chun ama chun a kuoma, Judai ram Bethlehema inthawkin Levi mi ka nih, umna ding zawngin kan vak a nih, a ta. Chun Mika chun a kuoma, Ka kuoma hin um el ta la, ka pa ding le thiempu dingin um la, kum tinin tangka sekel 10 peng ka ti che a, silfen sil khat le i fak ding khawm, a ta. Chuongchun Levi mi chu a lut ta a. Chun Levi mi chun ama kuoma um chu a remti ta a. Chuongchun chu tlangval chu a naupa pakhata a um ta a. Chun Mika chun Levi mi chu a ruot ta a. Chuongchun tlangval chu a thiempua a hung um a, Mika ina chun a um ta a. Chuongchun Mika chun, Tu zet hin chu Levi mi ka thiempu dingin ka nei ta si a, Lalpa chun mi suktluong tlung ngei a tih ti ka hriet, a ti ta a. Roreltuhai bung 18. Mika le Dan mihai chanchin. Chuong lai chun Israel rama lal an um naw a, chun Dan chihai chu ram hluo ding an zawng a. Chuong lai chena khawm chun Israel hnamhai lai khan ram hluo ding an la chang si naw a, an la chang si naw a. Chun Dan thlahai chun an hnam pumpui laia mi pasalṭha panga Zora le Estaol khuoa inthawkin ram va enthla ding le va hre chieng dingin an tir a, an kuoma chun, Va fe unla, ram chu va hre chieng ta u, an ta. Chuongchun Ephraim tlang rama Mika in chu an va tlung a, chutaka chun an riek ta a. Mika in kawla an um lai chun Levi mi tlangval rawl chu an hung hriet a. Chun chu tieng chun an va pan a, a kuoma, Tuin am hi taka hin a ṭhuoi che a, hi hmuna hin ieng am i thaw a, iengtin am hi taka hin i khawsa a? an ta. Chun ama chun an kuoma, Mika hin hieng ang hin a mi lo siem ta a, a mi ruoi a, thiempua hin ka um a nih, a ta. Chun anni chun a kuoma, Kan fena dinga hin kan tluong tlung ding le ding naw Pathien mi rawn pek raw khai, an ta. Chun thiempu chun an kuoma, Thlamuong takin fe ro khai, in fena ding chu Lalpan a hrietpui zing cheu a nih, a ta. Chuongchun mi pangahai chu an suok ta a, Lais khuoa an va lut a. Chutaka mihai chu Zidon mihai ang bawka ralmuong tak le lungmuong taka an um mei mei zie chu a va hmu a. Chu rama chun iengkhawma hang insukse thei chuong dinga thuneituhai bik khawm tukhawm an um chuong naw a. Zidon mihai le hlak an inhlat a, insirtuona hrim hrim an nei si nawh. Chun Zora le Estaol khuoa an unauhai kuoma chun an kir nawk a. Chun an unauhai chun an kuomah, Ieng ang am a na? an ta. Chun anni chun, Tho rawh khai, nang, hang thaw ngei tih, ram chu kan hang hmu ta ngei el hi, ngai ta u, a ṭha hle a nih, in chang naw ding am a nih? Chu rama hang luta hang hluo ding chun muong naw ro khai, in hang fe phawt chun ralmuonga um mihai a nih in hang hmu ding. A ram hlak chu a lien si a, Pathienin a mi pek, a pek ta cheu a nih. Hnuoia thil um chu iengkhawm tlaksam hlek lona hmun a nih, an ta. Chuongchun Zora le Estaol khuoa inthawk chun Dan hnamhai chu indona thuom inbelin mi 600 an suok a, chun an hang fe a. Judai rama Kiriath Jearima chun umhmun an hang khuor a. Chuleiin chu hmun chu tu chen hin Mahane Dan an la ti a nih. Ngai ta, chu chu Kiriath Jearim tlang tienga um a nih. Chutaka inthawk chun Ephraim tlang ram tieng chu an pan a, Mika in chu an va tlung a. Chuongchun Lais ram enthla dinga suokhai mi panga chun an indawn a, an unauhai kuoma, Hieng inahai hin zakuo sing dam, milem dam, milem siem fawm dam, milem sum fawm dam a um ti in hriet am? Chuongchun iengtin am in thaw ding a na, ngaituo ro, an ta. Chun chutaka inthawk chu an pet a, Levi chi tlangval umna Mika in ngei chu an va tlung a, a chungchang thu an indawn a. Chun Dan thlahai mi 600 indona thuom inbelhai chu kul kawtkhar bula an ngir a. Chun mi panga ram enthlatuhai chu an hang fe a, an hang lut a, milem siem fawm dam, zakuo sing dam, milem dam, milem sum fawm dam chu an lak a. Chun thiempu chu mi 600 indona thuom inbelhai laia kul kawtkhar bula chun a ngir ve a. Chun chuong mihai chu Mika ina an hang lut a, milem siem fawm dam, zakuo sing dam, milem dam, milem sum fawm dam an hang lak chun thiempu chun an kuomah, Ieng am in thaw an leh? a ta. Chun anni chun, To rawh, i kutin i hmur kha hup la, ka kuomah hung ve la, ka pa le thiempua hung um rawh. I ta ding hin sung khat chau thiempua um am a ṭha lem? Israelhai laia chi khat le hnam khat ta dinga thiempua um, an ta. Chun thiempu lungril chu a lawm hle el ta a. Chuongchun zakuo sing dam, milem dam, milem siem fawm dam chu a lak a, mipuihai lai chun a ṭhang ve ta a. Chuongchun an fe suok ta a, an nau le tehai le an ranhai, thuomhnawhai chu an sawm pei a, Mika ina inthawk hla fe an hang tlung hnung chun Mika tuolbawmhai chu an inpun khawm a, Dan thlahai chu an va hnawt phak ta a. Chun Dan thlahai chu an hei ko a, chun anni chu an hung ngha kir a. Mika kuoma chun, Ieng am i ni ta leh, mi khang zozai kha i hung pui a? an ta. Chun ama chun, Ka pathien siemhai le ka thiempu chu in fepui a, in fe ta dai el a, ieng am nei ka nei ta leh, ieng ti tia ieng am i ni ta leh, mi ti el am in ni a? a ta. Chun Dan thlahai chun a kuoma, Keini lai hin ṭawng mei mei naw ta khai. Chuong naw chun chu mi lunginrawm kut tuor rawi i tih. I sunghai le hin in hringna in chan el ding a nih, an ta. Chun Dan thlahai chu an fe ta a. Chun Mika chun ama ta dingin an hrat taluzie chu a hmuin a ina a kir nawk ta a. Chun Mika thilsiem le a thiempu nei chu an fepui ta a. Lais khuo ralmuonga um ṭawk ṭawkhai kuom chu an hang tlung a, kawlhnamin an hang that a. Chun khuo chu an raw ta a. Zidona inthawka a hang hlat em leiin a hang sansuoktu ding hlak tukhawm an um si naw a. Tukhawm, tuhai le khawm chun insirtuona hrim an nei bawk naw a. Beth Rehob bul ruoma chun, ruoma um a nih. Chun khuo chu an siem nawk a, chutaka chun an um ta a. Chun a khaw hminga chun Israel nau an thlatu Dan hming chawiin Dan an inbuk a, amiruokchu a tir chun chu khuo chu Lais an ti hlak a nih. Chun Dan thlahai chun milem siem fawm chu anni ta dingin an indin ta a. Chun Mosie nau Gersom naupa Jonathan le a naupasalhai chu ram chu miin an lak hma khat chu, chun Dan chihai thiempua chun an um ta a. Chuongchun Mika siem milem siem fawm chu Silo khuoa biekbuk a um sung po chu an indin ta a. Roreltuhai bung 19. Levi mi le a thaikem chanchin. Chun hieng hi a hung na, Israel rama lal an um naw lai chun Levi mi, mi pakhat hi Ephraim tlangram tawp tieng chun a um a, Judai rama Bethlehem mi thaikemin a nei a. Chun a thaikem chun a uiresan a, chuongchun Judai rama Bethlehema a pa kuoma a tlansan a. Chutaka chun thla li zet a um a. Chun a pasal chu a tho a, a siehlaw le a sabengtung pahni ṭhuoiin va thlem a, lungawi taka ṭhuoi kir nawk tumin a va hnawt a. Chun ama chun a pa ina chun a lo ṭhuoi lut a. Chun nunghak pa chun a lo hmu chun a lo lawm hle a. Chun a tarpupa nunghak pa chun a kuoma um dingin a lo chel a. A kuoma chun ni thum a um a. Chuongchun an fakin an dawn hmun khata chutaka chun a tlung a. Chun hieng hi a hung na, a ni li ni chun zankar an ngir a. Ama chu suok tumin a tho a. Chun nunghak pa chun a makpa kuoma chun, Bei tlawmte bek fain i lungril insukhar phawt ta la, chu hnunga chun i la fe ding a ni naw am, a ta. Chuongchun an ṭhung a, an pahni chun an fakin an dawn hmun khat a. Chun nunghak pa chun ama kuoma chun, Lungawi takin riek nawk hram rawh khai, i lungril chu hlim takin um raw se, a ta. Chun ama chu suok tumin a hang tho a. Nisienlakhawm a tarpupa chun a thlem a, chuongchun a riek nawk ta a. Chun a ni nga ni zingkar chun suok tumin a tho a. Chun nunghak pa chun, I lungril chu sukhar hri phawt la ti, zan tieng nisa innem hun chen bek chu um hri rawh khai, a ta. Chun an pahni chun bu dam an fak hmun khat nawk a. Chun ama chu a thaikem le a siehlaw le suok tuma an hang tho chun a tarpupa nunghak pa chun a kuoma, Ngai ta, hi khu khawm an hnut ta a. Vawizan chu riek nawk hram el rawh khai, ngai ta, khu khawm an thim hnai el ta a. Hi taka hin riek nawk la, i lungril chu hlim taka a um theina dingin, chuongchun zingkar tho i ta, i fe el ding a ni naw am, a ta. Nisienlakhawm ama chun chu zan chun riek a nuom ta naw a, a tho a, a suok ta a. Jebus khaw zawn a va tlung a, chu chu Jerusalem khuo a nih. Sabengtung pahni inthuom sa a ṭhuoi a, a thaikem khawm chu a ṭhang ve a. Jebus khaw kawl an tlung chun khuo an hnu ta hle a, chun siehlaw chun a pu kuoma, Tho rawh, hi Jebus mihai khawpuia hin lut el ei ta, riek el ei tiu, a ta. Chun a pu chun a kuoma, Israel thlahai ni si lo hnam khuoa chun lut lo ve a, Gibea khuo tieng pan pei lem ei tiu, a ta. Chun a siehlaw kuoma, Tho rawh, hieng khuo laia pakhat hi pan ei tih, Gibea khuo amanih, Rama khuo amanih ei riek ding a ni naw am, a ta. Chuongchun an fe nawk ta pei a. Benjamin mihai Gibea khaw kawl an tlung chun nisa a tla ta a. Chun Gibea khuo riek ding chun an lut ta a. Chun an lut a. Chu khawpui khawlai dunga chun an inṭhung a, an ṭhung a, tukhawm ama intlungtir nuom hrim an um naw a. Chun ngai ta, tar pakhat hi zan tieng chun a lo fe a hung a. Ama chu Ephraim tlang rama mi a nih. Gibea khuoa a va um vak a na, chutaka mihai ruok chun Benjamin mihai an nih. Chun a hung a, khawlaia mikhuolpa chu a hang hmu a. Chun tarpa chun, Khawlaia fe ding am i na, khaw taka inthoka hung am i na, a ta. Chun ama chun a kuoma, Judai rama Bethlehema inthoka Ephraim tlang ram tawp tienga fe tum ka nih. Chutaka um chu ka na, Judai rama Bethlehem ka va fe a, tuhin Lalpa ina fe ka tum a nih. Tukhawm a mi intlungtir nuom an um naw a nih. Ka sabengtung ta ding lem chun bupawl le ran bu dam kan nei a, chun kei le i suoknu le i siehlawhai kuoma um ve tlangval ta ding khawm hin bei le uoin a um bawk a, iengkhawm tlaksam chu kan nei der naw, a ta. Chun tarpa chun, Thlamuong takin um rawh khai, i mamaw po po chu keiin tum vawng ka tih. Khawlaia chun chu riek lul lul naw rawh, a ta. Chuongchun a ina a ṭhuoi lut a, sabengtunghai chu bu a pek a, chun an kehai an sawp a, an fakin an dawn ta a. Chuong anga hlim le lawm taka an um lai chun ngai ta, Chu khuoa mi Belial naupasal ṭhenkhathai chun in chu an hung inhuol ta a, kawtkhar chu an hung sut dawt dawt a. In neitupa tarpa kuoma chun, "I ina hung tlungpa kha hung ṭhuoi suok rawh, lo pawl kan tih," an ta. Chun in neitupa chu an kuoma a va suok a, an kuoma chun, "Ni lo ve, ka unauhai, chuong ang ema suol chu thaw lul naw ro khai. Ama hi ka mikhuol a ni hi. Hieng anga thil invetthlak tak hi chu thaw lo ve. Ngai ta u, hi taka hin ka naunu nunghak le a thaikem a um a. Anni chu hung ṭhuoi suok ka ta, anni chu intlawm unla, ṭha in ti ang angin an chunga thaw de ti niu. Ama chunga ruok hin chu chuong ang thil invetthlak chu thaw naw ro," a ta. Amiruokchu chuonghai chun a thu an pawm nuom naw a, chuongchun Levi mi chun a thaikem chu a man a, an kuoma chun a va ṭhuoi suok ta a. Chun anni chun an lo pawl a, zan khawvarin an lo sawisa hrep a. Chun khuo a hung var phing le chun an insuo ta a. Chuongchun nuhmei chu khuo a hung var tawm chun a fe a, hotupa tlung inpa kawtkhar bul chun a tlu der a, khawvar hnung chenin a um ta zing a. Chun a hotupa chu zingkar chun a hung tho a, kawtkharhai chu a hei hawng a, fe tumin a va suok a, chun ngai ta, thaikem chu kawt bula chun kaiṭena a lo tlu let der el a. Chun ama chun a kuoma, "Tho rawh, fe ngei tih," a hang ti a. Nisienlakhawm a lo dawn ta der naw a. Chuongchun sabengtung chunga chun an sie kai a. Chun a tho a, a hmun tienga chun a fe ta a. Chun a ina a va tlung chun chemte a lak a, a thaikem chu a ru pumin hmun 12-a a chan nawi a, Israel ram po poa a thawn dar a. Chun hieng hi a hung na, a lo hmu taphawt chun Israel thlahai Aigupta rama inthoka an hung suok china hieng ang thil hrim hrim hi a la um ngai naw a, hmu khawm a ni ngai der nawh, ngaituo unla, inrawn unla, hril ta u, an ta. Roreltuhai bung 20. Benjamin mihai dova an um thu. Benjamin mihai dova an um thu. Chuongchun Israel thlahai po po chu an inthok tawl ta a, thukhat chalin Dan khuoa inthoka Beersheba chenin Gilead rama mihai le Mizpa khuoa Lalpa kuoma an inkhawm ta a. Chun mi po po hotuhai, Israelhai chihai po po chen khawm chun Pathien mihai inkhawmnaa chun an va ṭhang ve a, sipai kawlhnam chawi mi 400,000 an nih. Benjamin thlahai chu Israel thlahai chu Mizpa khuoa chun an hang fe ti an lo hriet a. Chun Israel thlahai chun, "Iengtizia hieng anga ritlona hi hung um am a na? Mi hril ta u," an ta. Chun Levi mi nuhmei an that pasal chun, "Benjamin chihai umna khuo Gibea ka thaikem le riek tumin kan lut a. Chun Gibea mihai chun an mi hung thaw ta a, zana ina an hung inhuol a, mi that an tum a. Ka thaikem nu chu an sawisa hrep a, a hung thi ta a. Chuongchun ka thaikem ruong chu ka lak a, ka chan nawi a, Israelhai ram hlu po poa ka thawn dar a nih. Israel rama hin thil tirdakum tak le invetthlak tak an lo thaw ta si a. Nangni Israel thlahai in reng hin ngai ta u, in ngaidan le in remti dan chu hril ro khai," a ta. Chuongchun mipuihai po po chu thukhat chalin an to ṭhup a, "Tukhawm mani puon in tieng fe naw mei ni, tukhawm mani ina khawm lut bawk naw mei ni. Gibea mihai ei thaw dan ding chu hieng ang hi a nih. Aisa nei ta, Israelhai chunga thil indik naw tak an thaw ang peia an thaw a, Gibea hmuna Benjamin mihai ei hang thawna a, mipuihai fak ding lo inhlantu dingin Israel hnam po po laia mi 100-a 10 pei, 1000-a 100 pei, 10,000-a 1000 pei thlang suok ei tih," an ta. Chuongchun Israel mihai po po chu khawpui chu thaw dingin mi pakhat anga insui khawmin an pung khawm ta a. Chun Israel hnamhai chun Benjamin hnamhai po po kuoma chun, "Nangni laia hieng ang ritlona hung um el ta hi iengtizie am a na? Gibea khuoa Belial nauhai chu hung ṭhuoi ro, chuongchun Israel rama suol hi a re theina dingin lo sukhlum kan tih," tiin an mi tir a. Nisienlakhawm Benjamin chihai chun an unau Israel thlahai thuhril chu an lo pawm nuom naw a. Chun Benjamin thlahai chu Israel thlahai chu do dingin khawpuia inthawk damin an hung suok tawl a, Gibea khuoa chun an lut tawl a. Chun chu nia Benjamin thlahai khawpuia inthawka kawlhnam chawia suokhai chu Gibea khuoa mi 700 thlang ṭhiu a, tiem sa lovin mi 26,000 an nih. Chuong po po lai chun vawikawlawng thlang ṭhiu 700 an um a, An reng chun saihlipera samzai khawm hrel hlek lo mi an nih. Chun Israel mihai chu Benjamin mihai tiem lovin kawlhnam chawi mi ṭhiu 400,000 an nih. Chuonghai po po chu indo mi vawng an nih. Chun Israel thlahai chu an tho a, Bethela an hang fe a, Pathien an hang rawn a. Benjamin thlahai chu tuoma hang thaw hmasa ding an ta. Chun Lalpan, Judahai hang fe hmasa raw se, a ta. Chuongchun Israel thlahai chu zingkar an tho a, Gibea khuo an hang inhuol a. Chun Israel mihai chun Benjamin mihai thaw ding chu an inthawk a. Chun Israel mihai chun Gibea khuo chun thaw dingin ṭhanghmun an hang siem a. Chun Benjamin thlahai chu Gibea khuoa inthawk chun an hung suok a. Chu ni chun Israel mihai lai chun mi 25,000 an hung that ta a. Chun mipuihai Israel mihai chu an hang infuoitu nawk a, an thaw ṭan nia an thawna hmuna bawka chun thaw dingin ṭhang an hang siem a. Chun Israel thlahai chu an hang fe a, Pathien hmaa zan tieng chenin an hang ṭap a, Kan unau Benjamin thlahai hi do dingin kan hang inthawk nawk ding am a nih? tiin Lalpa an indawn a. Chun Lalpa chun, Hang thaw nawk ro, a ta. Chun a ni hni niin Israel thlahai chun Benjamin thlahai chu an hung hnai a. Chun Benjamin mihai khawm chu a ni hni ni chun thaw dingin Gibea khuoa inthawk chun an suok ve a. Israel thlahai lai chun 18,000 an hung that nawk a. Chuonghai po po chu kawlhnam chawi mi an nih. Chuongchun Israel thlahai po po le mipuihai po po chu Bethela chun an hang fe a, an ṭap a, Lalpa hmaa an ṭhung a. Chu ni chun zan tieng chenin bu an nghei a. Chun Lalpa kuoma pumrawhmang thilinhlan le inremna thilinhlanhai an inhlan a. Chun Israel thlahai chun Lalpa an rawn a. Chuong lai chun chutaka chun Pathien thuthlung bawm chu a um a. Chun chuong lai chun Aron naupa Eleazar naupa Phinehas chun rawng a bawl hlak a nih. Kan unau Benjamin thlahai chu kan hang thaw nawk ding am, kan bansan el ta ding? tiin. Chun Lalpan, Hang fe ro, zinga chun chu in kuta ka pek ta ding a nih, an ta, a ta. Chun Israelhai chun Gibea khaw vela chun inchantu an sie ruok a. Chun Israel thlahai chun Benjamin thlahai do dingin a ni thum ni chun an hang inthawk nawk a. Ni dang ang bawk khan Gibea khuo do ding chun ṭhang an hang siem nawk a. Chun Benjamin thlahai chu mihai chu do dingin an va suok a, khuo chu an suoksan a. Chuongchun ni dang ang bawk khan mihai chu thawin an that ṭan nawk a. Phul faia Bethel khuo hang fena le Gibea khaw lampuihai chun Israelhai chu 30 an that a. Chun Benjamin thlahai chun, A hma ang bawk khan ei hmaa an tlawm nawk ta hi, an ta. Israel thlahai ruok chun, Tlan ei tiu khai, khawpuia inthawk hin lamliena intawldawktir ei tiu khai, an ta. Chuongchun Israelhai po po chu an ṭhanghmun chu an suoksan a, Baal Tamar hmuna ṭhanghmun an siem a. Chun Israelhai a ruoka lo inchan rutuhai khan an ṭhanghmun Gibea phaizawla inthawkin an hung suok a. Chun Israel mihai laia thlang ṭhiu 10,000-in Gibea khuo chu an thaw a, an inthaw chu a nasa hle el a, nisienlakhawm anni chun an chan a sie ngei ding a nih ti an hriet nawh. Chun Lalpan Benjamin mihai chu Israelhai hmaa chun a sukhlum ṭeu a. Israel thlahai chun chu ni chun Benjamin mi 25,100 an that a. Chuonghai po po chu kawlhnam chawi mi vawng an nih. Chuongchun Benjamin mihai chu an tlawm ta ti an inhriet ta a. Israel thlahai chu Gibea khuo thaw dinga a ruoka inchantuhai an sie kha an ring zawng leiin Benjamin mihai an hang hnung intawlsan a nih. Chun inruoka inchantuhai chun Gibea khuo chu an baw ta thut a. Chuongchun a ruoka inchantuhai chu an inzar dar a. Khuoa mihai po po chu kawlhnam leh an thaw ta rak el a. Israel mihai le a ruoka inchantuhai kha an intiemna chu khawpui sunga mei sukkhuk a nih. Chun Israelhai chu an hang intawl hri phawt a. Chuongchun Benjamin mihai chun an hang thaw ṭan a. Israelhai chu 3000 lai an that a. Ei inthaw hmasa tak ni ang bawk khan ei hmaa an tlan nawk ta ngiel el le, an ta. Nisienlakhawm khawpui sunga chun meikhu chu a hung intung ta lui lui el phing le. Benjamin mihai chu an hei nghakir a. Chun ngai ta, khawpui chu a pumin van tieng chu chun a khu ta ngut ngut el a. Chuongchun Israel mihai chu an hung inher nawk ta a. Chun Benjamin mihai chun mak an ti hle a, an chan a sie ding a nih ti an hriet ta si a. Chuleiin Israel hmaa chun thlaler tieng chu an tlan sie ta a. Nisienlakhawm an hnawt zui ta ngat ngat a. Chun khawpuia inthawka hung suokhai chun chutaka chun an sukhlum a. Benjamin mihai chu an inhuol ta tlat a, an hnawt a, nisa suokna tieng Gibea dep an chawlna hmuna an hnawt phak a. Benjamin mihai chu mi 18,000 an thi a, an reng el chun mi hrat huoisen ṭhiu an nih. Chun an intawl a, thlaler tieng Rimmon lungpuia an tlansie a, mi 5000 chu lamlienhaia chun an rawt a, Gidom chenin an hnawt zui pei a, mi 2000 an that a. Chuongchun chu nia Benjamin mi thi po po chu kawlhnam chawi mi ṭhiu 25,000 an na, an reng chun mi hrat huoisen an nih. Mi 600 chu thlaler tieng Rimmon lungpui an tlansie a, chu Rimmon lungpuia chun thla li an um a. Chun Israelhai chun Benjamin mihai chunga chun an inthawk nawk a, khawpui sunga mi taphawt chu ranhai an hmu taphawt le kawlhnamin an sat hlum pei a, chu nawa khawm khuo an hmu taphawt chu an raw pei a. Roreltuhai bung 21. Benjaminhai nuhmei ding. Chun Israel mihai chun Mizpa khuoa chun, Eini laia mi tukhawm ei nau nuhmeihai hi Benjamin mihai nuhmeia inneitir der naw mei nih, tiin ṭawng an inkham a. Chun mipuihai chu Bethela an fe a, Pathien hmaa chun zan tieng chenin an ṭhung a, an rawlhai insuoin an ṭap rak rak a. Anni chun, Aw Lalpa, Israelhai Pathien, iengtizia Israel mihai lai hin hieng thil hi a hung um a, vawisun hin Israel hi hnam pakhata kim ta lo am a ni a, an ta. Chun hieng hi a hung na, mipuihai chu a zinga chun zingkar an tho a, chutaka chun maicham an siem a, pumrawhmang thilinhlanhai le inremna thilinhlanhai an inhlan a. Chun Israel thlahai chun Israel hnam po po laia Lalpa kuoma pungkhawmhai laia hang ṭhang ve naw chu tuhai am an na, an ta. Mizpa khuoa Lalpa kuoma hang fe ve nawhai taphawt chu sukhlum ngei ding ning a tih, tiin ṭawng an lo inkham ta tlat si a. Chun Israel thlahai chu an unau Benjamin mihai chunga chun an insir ta a. Vawisun ni hin Israel laia hnam khat chu sat thlak an lo ni ta si a. A la um sunhai ta ding chun an nuhmei ding iengtin am ei thaw ding ning a ta? Ei nau nuhmeihai chu nuhmeia inneitir der lo dingin Lalpa hming salin ṭawng ei lo inkham ta si a, an ta. Chun anni chun Israel hnam laia mi a tu hnam tak am a na Mizpa khuoa Lalpa hmaa hang inlang ve naw hi, an ta. Chun ngai ta, pungkhawmhai umna hmuna chun Jabes Gilead mi chu pakhat khawm an fe ve naw a, mipuihai an hang intiem chun ngai ta, Jabes Gilead rama umhai chu pakhat bek khawm an lo um ta naw a. Chun inkhawmhai chun mi huoisen ṭhiu 12,000 an tir a, Fe unla, Jabes Gilead rama umhai chu nuhmei le an nauhai rawi le kawlhnamin va sat hlum vawng ro. In thaw dan ding chu hieng ang hi a nih, pasal po po le nuhmei pasal zalpui taphawt chu sukhlum vawng ro, tiin thu an pek a. Chun Jabes Gilead rama umhai lai chun nunghak 400 pasal la pawl ngai lo, ngai hlek lo an hmu a, chuongchun an umna Silo khuoa chun an ṭhuoi a, chu chu Kanan ram a nih. Chun inkhawmhai po po chun mi an tir a, Rimmon lungpuia um Benjamin mihai an va biek a, an kuoma inremna thu an puong a. Chun chu phing le chun Benjamin mihai chu an kir ta a. Chun Jabes Gilead rama nuhmeihai an hlahai chu an pek a, chuong sa khawm chun an lan dai ta naw a. Chun Israel hnam laia Lalpain insuktumna a lo siem ta leiin mipuihai chu Benjamin mihai chungchanga chun pawi an ti hle a. Chuongchun inkhawmhai upahai chun, A la damhai nuhmei ding hi iengtin am ei thaw ding chu? Benjamin mihai laia an nuhmeihai chu sukbohmang an lo ni ta si a, an ta. Anni chun Israel hnamhai hi sukchimit a, a um nawna dingin Benjamin mi la um sunhai hi iengtin am thla inneitir ei ta? Ei nau nuhmeihai hi nuhmeiin ei inneitir thei si naw a, an ta. Israel thlahai chun, Tukhawm Benjamin mi nuhmeia inneitir taphawt chu ṭawngpasaphurin um raw se, tiin ṭawng an lo inkham ta si a. Chun anni chun, Ngai ta u, Bethel hmar tieng Bethela inthawka Sekem fena lamlien sak tieng panga Lebanon sim tienga um Silo khuoa kum tin Lalpa ta dinga ruoiṭhe a um hlak kha, an ti a. Chun anni chun Benjamin thlahai kuoma chun, Va fe unla, grep hmuna van chan ro, Chun lo thlir zing unla, chuongchun ngai ta u, Silo khuoa nunghak ruol lamnaa lam dinga an hung suok chun, grep hmuna inthawk chun hung suok unla, Silo nunghakhai chu mani nuhmei dingin man seng unla, Benjamin mihai rama fe vawng el ro. Chun hieng hi hung ning a ta, an pahai amanih, an ṭahai amanih sawisel dinga kan kuoma an hung leh, an kuoma, Mi lunginsiet ro khai, indonaa khan an nuhmei ding kan lo man pek seng si naw a, lo pe ni unla, thiem naw in hlaw ding a ni si a, lo tieng kan tih, an ta. Chun Benjamin thlahai chun chuong ang chun an thaw a, a lamhai laia mi chu anni zat seng nuhmeia an man a, an fe hmangpui ta a. Chun an ram tieng chun an fe a, khawpuihai chu an chei nawk a, chutaka chun an um ta a. Chu phing le chun chutaka inthawk chun Israel thlahai chu mani chi chi le mani hnam hnamin an inhlawm hran nawk a, chutaka inthawk chun mani ram senga an fe nawk ta a. Chuong lai chun Israelhai lai lal hrim hrim an um naw a, mi tinin mani ṭha ti zawng sengin an thaw el a nih.